Assalamualaikum dunsanak, baa kaba? Lai elok, lai sehat? Alhamdulillah yo. Guguak gadang lumbuangnyo padi, nampak nan dari tanah lapang. Sungguah gadang hatinyo kami, Bapak Bupati dan rombongan nan kami nanti alah datang. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Bupati Kabupaten Tanah Datar dan rombongan dalam acara Satu Nagari Satu Event, Baluluak Bajarami Nagari Kumango season kedua. Kita sambut dengan Silek Galombang. Selamat menyaksikan. Tanam siriah, tanamlah pinang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, katoklah pinang, pangganti rokok, pamenan tangan. Iyo tinggi batang anjolai, tampak nan dari tangah koto. Iyo banyak siriah di balai, sado iko dalam caraman. Baa sukarang